21 di augustus pa aña 2021. Pa awe, Premier Wever Croes ta bay elabora ariba e ultimo desaroyonan pa loke ta trata Covid-19. Bon tardi, Premier Wever Croes, bon bini. Adelante cu tur e ultimo desaroyonan di Covid-19 pa e pueblo di Aruba. Danki, Sandra. Un bon tardi na tur miembro di prensa presente, nos profesionalnan y tur esnan cu ta siguiendo nos. Awe nos a mira cu nos tin 590 caso activo, cu ta un cantidad relativamente hopi. Sin embargo, nos ta mira si cu nos casonan ta bahando. Dia 21 di augustus nos tabata para akinan y nos a anuncia algun medida, mirando cu na e momento eynan nos mester a evita cu hospital ta bay den un crisis mas severo. Na e momento nos a anuncia tambe cu e medidanan cu nos ta tuma lo ta valido te cu 1 di september. Mañan ta 1 di september. Pues e pregunta cu tur hende tin awor ta con e situacion ta awor aki y kico ta bay pasa cu e medidanan cu awor a anuncia. Manera m'a bisa, nos ta awe na 590 caso activo, di cual cu nos, manera m'a bin ta bisando, nos e cifranan ta bahando, nos averahe pa dia tambe ta bahando, nos positivity rate a cuminsa baha, den e dianan aki el a duna un otro señal, pero e ta dunando un tendencia si di ta bahando. Mi mester bisa cu e situacion awor akinan, si nos mira aparte di e cifranan y nos ta mira den e grafico con nan a baha, nos mester bisa si cu e situacion en general ta mihor bou di control cu dia 21 di augustus, ora nos tabata para akinan ultimo. Nos a mira cu e diferente casonan ta bahando, nos a mira tambe cu e cantidad di persona cu ta vacuna ta aumentando, nos tin ongeveer 1000 persona nobo ta vacuna cada siman, pues pa e prome shot, y esaki ta e cosnan cu ta nos ta mira como positivo. Sin embargo, nos ta den un situacion hopi critico ainda. Si nos weita e grafico di cuanto fayecidonan tin, nos por mira cu na e momentonan aki nos tin 46 fayecido den un luna so, den e luna aki, y esey ta un cantidad demasiado grandi. Y esaki nos ta mira cu e gran mayoria di nan ta personanan cu no ta vacuna, y esnan cu ta vacuna tin otro problemanan di salud tambe cu ta hunga un rol. Na e momentonan aki nos no por bisa tampoco cu e cantidad aki no ta bay sigui aumenta, pasobra cu e tendencia, indicacionnan ta mustra cu berdad Delta ta haci hopi mas daño, especialmente na esnan cu no ta vacuna. Manera mi a bisa, nos tin e situacion awor akinan si miho bou di control. Nos tin Dòkter Cáceres con Gisky den nomber di hospital lo indica tambe con e situacion ta. Nos no a sali for e problema, e situacion ta critico, pero nos tin e miho controla. Esey ta pone cu awe nos lo yega na anuncia algun flexibilisacion, no tur cos, pero nos ta flexibilisa algun di e medidanan mas severo entrante djaweps 2 di september. Señora Koolman lo anuncia cua e medidanan aki ta. Ami kier para keto un rato na e decision cu nos a tuma caba y nos a anuncia cu scol ta habri mañan 1 di september. Esey ta e motibo principal pakico tambe dia 21 di augustus nos a anuncia e medidanan. Ta pasobra cu nos tabata kier ta sigur cu 1 di september nos ta habri scolnan pa nos muchanan y nos hobennan por bay scol bek. Nos a tuma nota cu den e, pa loke trata scolnan di SCOA, tin un disputa andando y no ta sigur cu scol ta habri mañan. Esaki ta algo cu SCOA mes lo tin cu atende cu mayornan. Di otro banda, m'a pidi si colega minister di enseñansa pa atende e tema aki cu SCOA, manera adultonan, pa nos no perhudica nos muchanan y nos hobennan. Y mi ta conta cu como adultonan ta yega na otro cu nos muchanan por bay scol trankilamente bek. Mi kier laga e tekinan awor aki. Danki na nos Premier Wever Croes cu tur e ultimo informacionnan pa loke ta trata e desaroyonan di Covid-19. Nos ta gradici Premier Wever Croes y nos ta continua cu nos conferencia di prensa y nos ta pasa palabra pa señora Koolman di DVG. Bon tardi, señora Koolman, bon bini. Adelante cu informacionnan pa e pueblo di Aruba. Bon tardi. Si, nos tabatin reunion ayera di operationeel team y awe tabatin e reunion di beleidsteam. Y tabatin diferente puntonan cu nos mester a tene cuenta cune y pa wak pa nos yega hunto na un consensus na mirando e casonan cu tin ainda y e data cu tur hende por wak tur dia. Berdaderamente, manera minister a anuncia caba, nos ta mira cu diferente di e cifrasnan tin tendencia di baha. Hopi bia nos ta bisa tendencia di baha pasobra cu bo tin cu tene cuenta cu e no a baha ainda caminda cu nos kier p'e ta, pero si e ta mustra cu e ta bayendo e bon direccion. Esey tur cos ta depende di nos atrobe nos ta keda riba e parti ey di nos no solamente e manera cu nos ta atende cu otro pero tambe e testmento. Okay. E parti positivity rate nos ta wak cu esaki ta keda un poco halto ainda. Esey ke men cu nos no ta bezig ta test manera cu mester ta. Pakico nos no ta test manera cu mester ta? Pasobra nos ta kere cu nos ta vacuna, anto pa e motibo aki no mester test mas. Esey no ta asina. Mi ta kere a splica varios biaha y internacionalmente tambe bo por lesa cu bo por bo por haya bo vacuna, e chens cu bo ta haya e covid ta bira mas chikito, pero delta a trece ful un otro buelta den e proceso cu nos ta ta deal cune. Es decir cu hopi di e maneho cu nos tabata tin ta ta basa riba e locual nos ta yama e wild type virus, e covid wild type, y awor aki nan bo tin e parti di delta cu bo tin cu tene cuenta cune cu e ta hopi mas contagioso y e ta pasa mas lihe di un persona pa otro. Dus mirando tur e puntonan ey, Bo tin ku tene kuenta e ora ei tambe ku e maneho i e fleksibilisashon ku bo por òf kier duna, mirando ku bo ke stimulá sierto partinan di e poblashon pa nos por sigui pasa dor di esaki. Den otro banda, bo no ke manda e e mensahe ku tur kos ta bon. Dus pa e motibu ei bo mester si bo mester wanta algun medida ainda. I e kontrol einan riba e medidanan ei tambe. Den e kaso aki, Crisis Team a disidí awor ei ku pa ku nos ta yam'é e kode oranje pa nos, pasobra e ora ei nos sa mas o ménos kiko nos tin ku atené nos mes na dje. Esei ta enserá ku pa indoor, lokual nos ta yama komementu paden di un negoshi, i pafó nos ta bai mantené ku seis hende por sinta na mesa. E parti di social, lokual nos yama social i family gathering, dus hendenan ku por bishita un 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 happening, un evento na kas i tambe pa bisa e ta bai mas gericht riba nos ta papia di weddings, dus personanan ku ta kasa etcetera etcetera. Nos ke purba mantene esei tambe na un kantidat mas limitá ku ta rònt di esei ta 90 persona. Claro, ora cu nos ta papia dje cantidadnan aki, nos ta papia semper di tene si e distancia social, dus bo e caminda cu bo ta bay atende of bo ta bay haci e evento ey, e mester por mantene e 1.5 meter di distancia di hende di otro. Dus pa e motibo ey nos ta verbij semper na locual nos ta yama di e MR, e bijlage B. Pa ku sport i training esei no tabata posibel ku públiko. Awor ki lo por ku públiko atrobe ku e distansia. 90 persona por atendé esaki. Pa e parti di entertainment e ta sinku persona por perform komo entertainment, dus e parti di muzik, pero e baliamentu no ta posibel ainda. Tambe nos tin e parti di entiero, ku tambe ta na 125 persona lo por atendé atrobe teniendo kuenta ku e grandura di e lokatie di kaminda ku ta wòrdu organisá. Pa lokual ta trata e parti di kasnan di kuido semper ta keda lokual ta válido semper e protokolnan ku ta dor di afdeling ouderenzorg ta palabrá ku e kasnan di kuido. Dus esei no ta kambia i esei ta per protokòl konstantemente. Esei tambe ta konta pa skolnan. Pa skolnan Crisis Team a revisá eigenlik siman pasá kaba e lokual nos ta yama e richtlijnennan i e tur esakinan a wòrdu mandá pa e schoolbestuur. Dus esei tambe ta revisá kaba. E parti di skolnan tambe por menshoná ku Jeugdgezondheidszorg ta esun ku ta bai keda enkargá manera semper ku ku e parti di ki ora ku un mucha òf un maestro mester bai den isolatie ki ora no. Dus nan ta keda enkargá ku e parti aki manera ku e tabata ta promé ku skolnan a sera pa vakansi di skol. Tambe tin e parti di botonan riba lamá. Esei tambe ta 100%, pero atrobe teniendo kuenta ku e bijlage B den e MR ku ta referí atrobe na e distansia sosial. E parti di mask nos ta keda para riba esei pa e parti indoor. Paden, ora bo ta den un lokatie, nos ta keda avisá pa keda bisti esei. Tur otro medida di laba man, etcetera, etcetera, tur ta keda vigente. Mi kier a bai un rato riba e parti di vakuna ku nos ta bezig ku nele. E parti di vakuna, manera awor a menshoná kaba, e ta bayendo relativamente basta bon. Klaro, semper bo kier mas. 1000 pa siman ta hopi bon, e ta subi nos persentahe e ora pa siman tambe ku 1% so. Nos tin awe tardi pa kasualidat ta yegando òf a yega awor e kaba un kantidat di 15.000 15 vakuna ku ta dos kaha i ku nan respektivo komo ta bisa e materialnan, dus tur e hangua etcetera etcetera tur kos ta yegando awor aki na nan pa 15.000 mas. Dus esei ke men ku nos tin sufisiente, no tin tekort. Tambe si un persona ta deseá, manera nos a menshoná kaba, si un persona ta deseá en plas di Pfizer e ta deseá e Johnson and Johnson, e por manda un e-mail pa callcenterdvg@gmail.com òf e por yama e call center na 280 0101 i avisá ku e ta deseá di haya esei. Un bes pa siman e Johnson and Johnson ta wòrdu apliká i mayoria biaha esei ta sosodé riba djabièrnè. Dus e ora ei nan lo yama bo pa schedule bo in. Te ku awor aki nan e kantidat ku a wòrdu usa na lokual nos ta yama e Johnson and Johnson ta mas o ménos 70. Dus no tin hopi petishon pa esei. Mas tantu e Pfizer ta esun ku ta wòrdu apliká te awor aki nan. E último data ku mi tin te ku 29 di ougùstùs ta bisa ku promé dosis di 12 pa 17 aña, ku promé dosis manera mi a bisa ta 51.6% i kompletamente vakuná nos tin 28.5% di e hóbennan di 12 pa 17 aña. Personanan di 18 pa 59 aña ku un dosis e ta awor aki na 72.8% i kompletamente vakuná ta 65.9%. Pa lokual ta 60 aña bai ariba, ku un dosis nos tin 81% i kompletamente vakuná e ta na 76.4%. Pakiko ta menshoná esaki? Pa nos tin un bista ku berdaderamente e ta bayendo, pero nos falta ainda pa yega, nos no a yega kaminda nos mester yega ainda. Pakiko nos ke yega na mas tantu hende vakuná posibel? Ta pa nos por protehá esnan ku por haya e delta, e covid akinan i por sigui transmití esaki ku tur e konsekuensianan ku nos a mira ku a pasa e wikènt, no e wikènt ku a pasa aki, pero e wikènt promé. Pa esei dòkter Caceres lo bai un tiki mas den detaye riba dje, pero esei ta tur e motibunan ku nos ta menshoná e kantidat di hendenan ku ta vakuná. Skol ta kuminsá, esei ke men tambe ku mas tantu hóben vakuná, mas mihó. Nos tin mas o ménos awor akinan 1000 persona ku a registrá via e health app. Eseinan ta wòrdu yamá awor akinan pa haya nan afsprak. Dus keda pendiente ora di bo email i òf bo number di telefòn, dus lokual bo a registrá kuné, pa bo por haya e yamada akinan i òf chèk bo health app tambe si bo a haya bo afsprak. Dus anto por fabor si bo por mantené bo mes na e orario pa evitá aglomerashon na e preklokatie, pasobra esei tambe no ta e. Si tur hende yega pareu, anto nos por bolbe haya problema einan. Tambe, desde e siman pasá, segun mi, kaba dja riba di djamars pa djabièrnè, Bo por komo 60 plusser, dor ku nos no falta muchu 60 plussers mas pa nos yega e kantidat ku nos mester yega. Nan tin e privilegio, si bo ke bis'é asina, ku nan lo por yega entre djamars pa djabièrnè, di ocho ora i mei pa djesunora i mei, i nan no mester di afsprak. Nan por bin pa promé shòt i òf e di dos shòt. Mi ta kere e parti di mi ta yega te kinan, pa e parti di salud y mi ta pasa e ora pa Dòkter Cáceres ku ta bai riba e parti di hospital. Danki señora Koolman di DVG pa tur informacionnan comparti cu nos pueblo di Aruba awe tardi. Nos ta bay pa yama un bon bini, un feliz atardi na Dòkter Cáceres di Dòkter Horacio Oduber Hospital. Bon tardi Dòkter Cáceres, bon bini. Adelante cu informacionnan pa e pueblo di Aruba. Bon tardi Sandra, bon tardi tur hende presente y tur hende cu ta sigui nos. Berdad mi kier a duna un update di e situacion den hospital. Manera Minister President a bisa cu e situacion nos tene bou di control, pero ainda e ta critico. Nos a wak cu e wavenan ta bay cu e cantidad den meimei di nos ta haltu, despues bo ta haña e kantidat di opnamesnan ta haltu i despues bo ta haña ku e kantidat di e pashèntnan riba IC ta haltu. Asina nan ta sigui otro. I einan nos ta awor aki. Nos ta na e momento ku e intensive care ta yen. Tur dia ainda nos ta mandando pashènt na Colombia. Nos ta gradisí ku Colombia ainda ta aseptá e pashèntnan. Nos tin 21 pashènt kaba ku nos a manda na Colombia. Eseinan eigenlijk tambe bo tin ku konta huntu ku e otro pashèntnan ku ta akinan riba intensive care. Huntu ku personal di IMSAM e ami personeel ku Hulanda a yuda nos i nos mesun personeel di otro piso ku a bai yuda, nos a logra manage di krea 20 kama di intensive care pa asina nos por yuda tur e pashèntnan akinan, mientras ku nos ta krea lugá pa espasio pa otro pashèntnan por drenta. Ayera tabata tin 20 pashènt opgenomen, awe awor m'a chèk tabata tin 19, tin dos ku ta pending pa bai, pero asina e situashon ta. E situashon ta ku ainda e ta krítiko den hospital. Bèrdat nos pashèntnan ku ta drenta den hospital riba e, laga nos bisa, e covid afdeling normal ta bahando. Nos ta hopi gradisí ku nos a logra ku tòg e kasonan a baha i ku e opnamenan ta bahando, pero un parti di e pashèntnan ainda tin ku bai na intensive care. Dus awor aki ainda nos ta trahando duru, nos no ta sintando relax pasobra e kasonan ta bahando, no, den hospital ainda nos ta tumando tur e medidanan. Nos ta serando sala di operashon, pa sierto operashonnan no por bai dor, asina ku nos por yuda tur e pashèntnan tòg ku covid. Nos no a sera ful e electieve zorg, ke mende pashèntnan ainda por wòrdu operá. Nos klaro nos ta hasi un un diferensha entre esunnan ku mester ayudo mas lie ke otro, pero tòg nos ta purba si ku pashèntnan ku tòg tin mester e kuido riba sala di operashon pa nos por yuda nan. Pero berdad nos no por drai full capacidad. Nos ta spera cu si e casonan sigui baha den hospital cu e ora ey si nos por cuminsa drai mas operatiekamers y otro geplande zorg manera nos ta yam'e. Pero ainda nos ta verwacht cu e siman aki no lo ta bay e caso. P'esei nos nos kier a yama di hospital tambe tur e pashèntnan danki pa nan komprenshon, pasobra mi por imaginá mi ku si bo tabata gepland pa un operashon i bo mester wòrdu kanselá, e ta algu ku pa nos ta fastioso pero e pashènt ta hopi ta hopi fastioso. Dus danki pa e koperashon i nos ta spera ku nos por hal tur e eseinan pronto in. Lokual ku mi ke supliká pueblo nos a hasi un suavisashon di e medidanan crisis team, pero ainda nos no ta asina ku nos ta bisa ok laga nos dal bai. Kòrda ku nos intensive care ta yen, no ku covid so, ku otro pashèntnan tambe. Nos no por haña aksidente hopi tampoko, si esei tambe ta bai bira un druk èkstra riba nos intensive care. Dus nos ta spera e koperashon di tur hende tambe pa asina ku bai kouteloso kuida kurpa i pa nos no duna nos e èkstra druk riba e intensive care. Verder, ya, no, m'a bisa ku mi kier a gradisí hopi hende ku ta. trahando eigenlijk riba tur e afdelingnan. Nos ta purba di yuda tur hende. Nos sa ku e kandidaatnan ta haltu, pero nos ta verwacht si ku nan ta bahando. E ta un reto pa nos, pero huntu nos lo bai sali afó. Danki. Danki Dòkter Yuri Casares di Dòkter Horacio Oduber Hospital pa duna nos informacionnan acerca di e situacion den nos hospital aki na Aruba. Nos ta bay continua y nos ta pasa palabra mesora pa nos Alto Comisario di Polis, señora Vanessa Chong Kok. Señora Chong Kok, bon tardi, bon bini y adelante cu tur informacionnan pa e pueblo di Aruba. Bon tardi Sandra, bon tardi na tur esunnan cu ta sigui mi. Pa loke ta trata e medidanan cu tabata tin, cu ta ta existente, awor ki berdad nos a trece cambio den esaki y mi ta cuminsa cu e parti di samenscholing, cu den e caso aki en bes di cuatro e ta bay pa maximal seis persona. Nos ta para e medida di toque de queda, pero ta bon pa mi splica cu esaki ta vigente te cu djaranson anochi, manece djaweps mainta sincor. Pa tene na kuenta ku entrante djaweps anochi esaki no ta vigente mas. Tambe pa loke ta trata gebiedsverbod ta keda vigente, esei ta di shete ora di anochi pa sinku ora di mainta. Alkoholverbod tambe ta keda vigente, pasobra esaki tambe ta nesesario. Aktividat sosial ta posibel na kas, manera ku mi kolega di salubridat a splika kaba ku sierto limitashonnan. I tambe ta bin naturalmente esun di orario di siere, ku tambe ta kambia di nuebe or di anochi pa diesdos or di anochi. Esaki si ta exigí un súplika ku mi ta bai pidi na kada doño di establesimentu. Pa sierto momento nan tambe kuminsá karga responsabilidat di maneho den nan propio establesimentu i no warda semper na reglanan i medidanan pa loke ta trata di crisis team pa por mantené esaki. Pasobra kada biaha nos ta ripará ku nos ta bin ku medida pa por mitigá tur loke ku ta tumando lugar, pero semper i kuando nos tin ku tene kuenta tambe ku interes di general i interes ekonómiko di Aruba. Pues una bes mas, pa boso tambe sinta huntu i kuminsá pensa riba reglanan pa ku maneho di boso lugarnan, prinsipalmente pa loke ta trata nightlife. Una bes mas di parti di Kuerpo Polisial nos trabounan ta keda vigente, nos no ta stòp den e parti di medidanan i mi kier a gradisí tambe e koperashon di tur e koleganan ku ta hasiendo nan uiterste bèst durante di e temporada aki. Masha danki. Danki na Korpschef Vanessa Chong Kok pa tur informashonnan kompartí awe tardi. Nos ta bai pasa na e momentonan aki pa nos miembronan di prensa den sala. E miembronan di prensa ban keda riba e tópiko ku a keda presentá i ban mantené e preguntanan kòrt en bòndig awe tardi. Nos ta bai kuminsá ku e promé miembro di prensa, delante señor Marco Espinosa di 24 ora dòt kòm. Bon tardi pa Minister President. Relaciona cu e situacion di SCOA cu Minister President a menciona un rato pasa, m'a tuma nota cu Minister President a a menciona cu ya ta na e partidonan pa asina aki nan mes resolve e situacion. Sin embargo e sindicato, si mi no ta hera hasta directiva di SCOA mes a yega di menciona cu e e situacion of e bala ta cerca gobierno, pues mirando cu Ainda nan no a haña nada riba lokual ta riba swart wit kiko ta bai para pa lokual ta e salario di e di e werkzaamnan mirando ku esnan ta dependiendo di un desishon di parti di gobièrnu. Tòg algu ku Prome Minister por habri mas riba esaki mirando ku ya kon nos tur tin komprenshon ku e gabinete ainda ta demisionario. Si, e ta asina ki na manera mi a bisa awor i mi ta kere ku e ta hopi importante pa entre skoa i e minister di enseñansa Na atendé e tema aki manera adulto pa no perhudiká nos muchanan i nos hóbennan mas. E ta un tema ku tin hopi tempu andando, ami mes a purba di intervení. E ta un responsabilidat di e minister di enseñansa. E minister di enseñansa ta e úniko minister ku ta karga responsabilidat ministerial pa ku enseñansa i ta un asuntu ku nan mester sinta manera hende grandi, pone nan kaprichonan un banda i yega na un solushon pa esaki. Nos ta pasando den un krísis enormemente grandi na Aruba. Nos muchanan a wòrdu perhudiká kaba ku skol a kumsa dos siman lat. Mi no por imaginá mi ku hendenan ku tin kurason pa enseñansa ta bai perhudiká nos muchanan mas. Kimen di kinan un apelashon un biaha mas pa e dosnan ki yega na otro, yega na palabrashonnan pa asina e muchanan por kumsa skol. Awor nos tin ku pone muchanan na promé lugá. Un di e, Minister Presidente, un di e puntonan tambe ku e maestronan ta trese padilanti ta e hecho ku e falta di higiene ora i si kaso ku no por konta ku e sosten di e di e E werksternan pa hasi e skolnan limpi ku ta pone naturalmente den e situashon di pandemia, variante delta, ku esaki ta hunga un ròl pakiko tambe di nan banda ta sinti ku no ta kisas saludabel pa habri skol. Mi ta keda na e mesun kontesta. E únikonan ku por solushoná esaki ta nan. Ami no por bai regla higiena pa nan. E no ta mi responsabilidat ministerial. E responsabilidat ministerial ta di minister. di enseñansa y e responsabilidad di busca ya, equiponan y productonan di higiena ta keda na e scolnan. Ami den esaki mi a purba haci loke mi por a haci, e partidonan aki mester yega na otro y soluciona esaki manera hende grandi. Minister President, e dialogo si ta keda habri, e porta keda habri entre Minister President mes como Minister di Enseñansa actual, señor Rudy Lampe, mirando cu el a haci par di aantekeningen den medio di comunicacion. Boso ta den comunicacion cu otro si relaciona cu e topico y esas otro? Si, si. E ta parti di e ministerio, e ta parti di nos ministerraad ainda. Tanten cu nos ta den formacion, nos ta, berdad nos ta demisionario, pero e ta keto bay e minister encarga cu enseñansa. Y esaki ta algo e cu SCOA tin cu handle. Y mi ta urgi nan, ta urgi nan handle e hopi lihe. Minister President, por ultimo, awe nos a tuma nota cu bo tata na Gobernador cu ta tin algun actualisacion relaciona cu e formacion, e screening. Nos tin comprension cu kisas tin algun minister hasta ta, of candidato pa bira minister. Señor Espinosa, nos a pidi si pa keda riba e topico cu a keda presenta, pero nos ta puntra Premier si ta bay contesta e pregunta. Awe mi tabata tin un audiencia regular cu Gobernador, tur djamars merdia mi tin audiencia regular cu Gobernador. E proceso di formacion ta bayendo, ta bayendo su caminda, ma siman pasa djabièrnè nos a anuncia e di dos paso y esey ta con nos ta reparti e carteranan entre mep y raiz. Y awor aki nan nos ta den e fase di e candidatonan. Evaluashon di kandidato anto ora pa tuma e desishon final. Danki. Ta tin un pregunta pa señora Vanessa Chongkok. E ultimo pregunta. Adelante, señor Espinosa. Alto Comisario, toch un relaciona cu e toque de queda, nos a mira cu e siman cu tata tin toque de queda, nos quizas den nos opinion of nos perspectiva, Tòg wèl nos a sinti ku ta tin mane kisas un falta di moral den kuerpo polisial pa lokual ta detenshonnan. Nos a ripará ku tampoko no a suministrá nos e sifranan di manera ántes, ku tabata suministrá tur anochi e kantidat di detenshon. Esaki hunga un ròl tambe den e desishon kisas pa stòp toke de keda? Boso sinti esaki tambe kisas ku no tabata tin kisas demasiado presensia di blou riba kaya òf ta un perspektiva eróneo? Mi ta kere ta un perspektiva hopi eróneo pasobra e kantidat Den cuerpo policial si e ta conoci, por ta e no a wordo comparti cu bosonan, pero nos ta papiando di dieshete of diesocho detencion durante di e periodo aki. Pa dus pa loke ta trata e parti di moralidad, mi no a haya ningun informacion cu cuerpo policial no ta, por ehempel, di acuerdo cu e medida aki. So semper y cuando, naturalmente, semper nan ta keda encarga cu e parti di control. Dus mi no ta comprende directamente bo pregunta. Nos ta sinti ku kisas e situashon di rekortenan salarial e insertidumbrenan aki di e landspakket ta pone ku kisas tin nos wak esaki a tambe kier ekspresá pa e sindikato di polis. Ta kosa ku ainda nan no haña klaridat riba dje. Kisas esaki por hunga un ròl tambe? No, mi ta kere wak. Sindikato di polis diferente den diferente okashon a duna di konosé bèrdat ku nan tin diferente preokupashon pa ku e Partinan di Landspakket. Nan a trese esaki tambe na diferente, bo bisa na diferente minister su atencion, na esun di Husticia y tambe na minister president. Mi ta kere esei ta un discusion apart pa loke ta trata nan tarea den crisis. Y mi ta kere nan sa tambe, pasobra esaki ta algo cu diferente, na diferente ocasion mi a papia tambe cu spa durante di esaki, pa loke ta trata e rol di cuerpo policial pa cu orden publico, por ehempel, y pa garantisa seguridad naturalmente durante di un crisis. Un di e puntonan tambe, por ultimo, e cu tabata a spa tambe a vocifera tabata e hecho di cu ora tin un famia cu ta contagia cu e virus cu toch e polis tin cu presenta na trabao y esaki ta pone cu e korps tabata den un cierto dudanan si nan por contagia nan coleganan of no. Nan a haya nan a expresa esaki tambe den un carta. Boso a sinti cu esaki a sosode na final cu e tabata tin contagio dentro di e cuerpo policial mes of esaki a keda toch wel basta bon? No, wak, nos ta tin un sigur diferente partinan of diferente casonan di contagio y mi ta kere sigur nos no ta e unico organisacion tampoco, pero berdad cu e sindicato a trece esaki tambe dilanti, pero semper y cuando mester tene cuenta cu e maneho cu no ta bin di parti di cuerpo policial pa loke ta trata cuarentena of si nan mester keda cas of den e tipo di casonan aki. Ku naturalmente mester tene kuenta ku e maneho di den e kaso aki di DVG. Esaki a wòrdu komuniká na nan tambe i si mi no ta hera nan manda un karta tambe pa Minister President ku tambe a duna nan un kontesta riba esaki splikando nan ku mester tene kuenta ku maneho nashonal ku e momento ei durante di krisis team a wòrdu disidí tambe pa ku e parti ei. Por último, e ayera. E último pregunta, señor Espinosa, si? Ayera nos a tuma nota tòg ku ta tin un persekushon tras di un polis i tòg a laga e polis bai. Kon e Bo ta overweeg ora e toke de keda pasobra e tabata un motibu válido pa ta riba kaya. Bo a hasi tuma bai tuma aktonan disiplinario kontra e polis aki. Kon esaki ta hinká den otro? El a tòg pal nos òp. No, el a val boso op, mi tambe a tuma nota di dje durante di boso videonan ku boso a hasi. En bèrdat e ta trata di un kaso ku ta ta di un polis. Den e kaso aki e tabata porta riba kaya, simplemente e ta tin un tarea speshal ku no ta tur miembro di kuerpo polisial ta na altura di djele. Dus interno souiso nos a tuma nota di esaki i tambe tene kuenta tambe ku e tipo di akshonnan aki. Masha danki. Danki Korpschef Chong Kok pa tur e kontestanan wetari. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Ban mantené kortiko i rápidamente e preguntanan. Adelante señor Hilario Donker di Hits 100 FM. Mas rápido ku señor Spinoza? Si por, mirando e orario. Ok, laga mi kuminsá ku. Korpschef? No, señora. Koolman. Koolman, si. Adelante, señor Hilario. Pa loke ta, si bo wak Merka, si bo wak mas serka di Aruba tambe, na skolnan, muchanan di skolnan, e kantidat di muchanan ku ta haña covid ta, covid diesnuebe ta mas hopi ku ántes. Esaki ta por ta un preokupashon pa e aña eskolar ku ta na kaminda? Sí, esei tabata un dje motibonan ku a hal'é pa dos siman, dus pa habié pa habié in sèptèmber pa wak pa e kasonan baha i pa tin ménos impakto riba e grupo ei, grupo di edat einan. I tambe pa a duna e oportunidat pa bai vakuná i p'esei a bin ke e di tres vakunaton. Pa e grupo akinan por a haya e chèns, e fair chèns si bo ke bisa asina, pa vakuná i ta mas mihó protehá. Esei ta e esunnan, pero esunnan ku ta ku ta mas yòn ku diesdos aña no ta un riesgo grandi pa nan? Si wak, e riesgo t'ei, pero e hospitalisashon di e kategoria di edat ei no ta grandi. Seka nos mes na Aruba e último tempu ta dos tabata tin opgenomen. Caminda cu nan no a worde ni opgenomen pa covid en principio, nan tabata opgenomen pa otro co y nan tabatin covid. Dus seguramente si bo mester ta cauteloso. Mi ta tin un reunion eigenlijk siman pasa cu Dòkter Gerstenbluth di Corsou y berdad nos a puntr'el pasobra scol a habri na Corsou caba con nan a con nan a mak mee esey, kico el a duna nan na informacion. I bèrdat nan a mira ku e kasonan bou di e kategoria di edat ku ta bai kleuterschool te ku diesdos aña ku no ta vakuná a subi mas ku normal. Un punto si bo tin ku tene kuenta kuné ta ku promé nos no ta tèst e muchanan òf e kategoria di edat ei asina hopi. Dor ku ántes nos tabata sa ku e lokual nos ta yama e wild type virus. Di covid no ta ta pasa asina lihe riba mucha. Anto pa motibu ei e testing serka mucha no tabata asina severo. Dor di delta i sa ku delta ta pasa serka mucha tambe i mesun e ta pega mesun lihe. Esei ke men ku e ora awor aki bo ta bai over na test mas. Dus bo tin ku wak ku antes bo no tabata test hopi, dus p'esei bo no tin hopi kaso por i awor aki bo ta test mas i tin mas kaso. Dus esei ta un ponensia ku bo pone tambe. Pero si, na Kòrsou nan a mira ora ku nan a habri skol, i mi ta kere Merka, diferente pais rònt mundu ora ku nan a habri skol, bo ta mira clusters. E e e triki ta, si bo por bisa asina, kon bo ta manehá e clustersnan aki. Dus esei ta e e e punto. Pasobra bo no por keda tene tur kos será. Bo tin ku bai habri na sierto momento, esei ta konta pa skol tambe, pero bo mester wak e ora kon bo ta maneh'é mas mihó posibel. Dus bo plannan pa deal ku e problema mester ta bon duidelijk. P'esei mi a bisa awor e richtlijnen ku e randvoorwaardennan a wòrdu mandá pa onderwijs i pa nan ta mas mihó prepará posibel pa atendé ku esaki. Tòg tòg un pregunta, otro pregunta. Awe en total shete persona a fayesé, di kual sinku na Colombia. E tur, no se enfoká riba e sinkunan, tur sinku ku a fayesé na Colombia Ta personanan no vakuná ku bo sa? Ku ami sa, mi ta mira dòkter Cáceres, por ta e tin e informashon ene, abo no tin e informashon. Ku ami a mira awor ei, lokual mi a haya di e datonan, segun mi, ningun tabata vakuná. Ku ami tin na dato. Tur shete. Ningun ku a fayesé na Colombia tabata vakuná. Ku ami tin na dato. Ok, danki. Toch un pregunta tocante e cierre di establecimientonan. Esaki ta pa señor. Um, m'a tuma nota cu Kámara di Komersio i tambe e Asosiashon di Food and Beverage a ekspresá nan malkontentu ku e a pone e siere na nuebe ora di anochi. E hecho ku ku nan a reklamá, e hecho ku nan a trese nan desaprobashon pa esei a pone ku a pas'é pa diesdos ora? No, mi no por bisa directamente cu ta esey. Berdad nan a duna nan malcontento, pero si mi por bisa asina, hopi biaha bo ta haya cu diferente sector ora cu bo tuma medida nan ta expresa nan malcontento. Entonces esey no ta en principio nada nobo. Loke si mi por bisa ta e momento cu bo ta cambia horario di ciere bo tin cu tene cuenta cu datosnan existente di salubridad publico y pa loke naturalmente ta warda nos e proximo simannan. A base di esaki bo ta evalua anto bo ta tuma e decision si esaki ta cambia. Ya, apiando di cambia, bo ta tene di varios hende ta ta wak den weekend hopi hende na e diferente establecimentonan, aglomeracion aki aya, aki aya. Ta parce cu di cierto hende no ta consciente cu cos mester cambia. Bo tin un idea cu bo tin intuicion cu esaki lo por cambia den futuro? Wak, p'esei mi awor i mi a splika tambe i mi a hasi un suplika na e doñonan di establesimentu. Wak, ta yega un momento ku krisis tim no por keda tuma medida pa bo, pasobra nos tur ta ripará ku último tempu nos kontagionan ta sali tambe for di e sektor aki. Dus, den mi konsepto ami ta haña ta bira ora tambe ku di nan banda nan tambe kuminsá pensa riba reglanan i medidanan ku por konta pa nan propio establesimentu. Pasobra nos no ta bai kita e parti tampoko di nightlife na Aruba, pasobra ta parti di nos ekonomia, pero nos mester por regul'é sí. Anto no solamente di parti di Crisis Team, e mester bira algo hopi mas integral cu tur hende ta tene cuenta cu esaki. Si, toch un pregunta pa pa Dòkter Cassis a di den mi mente. Rapidamente, señor Hilario Donker. Si. Ok, mas rapido cu ne? Adelante cu e pregunta. Ok, señor, señor Cassis, Dòkter Cassis, pa loke ta e di tres booster ta papia di dje rond mundo, cuanto para ke esaki pa pa Aruba? Wel, nos tin ainda basta hende ku no haya ni nan promé vakuna, pero na un dado momento nos ta bai yega einan. Nos ta bai yega einan ku lo nos bai tin e mester di tres bus. Nos tin ku wak ki periodo esei lo ta bai ta esun mas mihó, pero nos ta preferá pa e hendenan haya nan promé i nan dos shot promé ku nos repartí otronan. Pero esei lo bai tin, pasobra bèrdat Merka kuminsá ku esei, tin sierto lugarnan di na otro mundu tambe ku a kuminsá ku e di tres booster. Danki. Masha danki Dòkter Cáceres pa e kontesta i asina tambe nos ta yegando poko poko na e parti final di e konferensia di prensa pa awe djamars 31 di ougùstùs ku e último desaroyonan pa loke ta trata Covid 19. Nos ta bai pasa palabra pa Premier Wever Croes pa nos por skucha awe nochi su deklarashon di siere. Awe pues nos a anuncia algun medidanan ta worde flexibilisa despues cu 21 di augustus nos a pidi tur hende hala faha mara pa algun dia. Awe nos ta cumpli cu nos palabranan y nos ta cunsa flexibilisa. Mi ke gradici henter e comunidad, esnan especialmente cu a coopera cu nos den e periodo kinan. Mi kier reconoce e hecho cu hopi negoshi a haci sacrificionan grandi den e temponan aki cu e toke de keda, cu e horario di ciere trempan, ta cosnan cu no ta keda sin wordo nota. Sin embargo, ta ta decisionnan necesario na e momento critico eynan. Y awor aki nan mi ke pidi tur hende yuda nos pa awor aki cu nos ta flexibilisa pa e no bira un free for all tampoco. Yuda nos pa nos no tin nodo di yega na e punto ei. Banda di tur esaki tin kosnan positivo ta pasa pa Aruba tambe. Nos weta e fin de siman aki nos tabata tin nos hobennan, nos mucha muhernan i nos mucha hombernan ku a bai hunga futbòl na Republika Dominikano. E mucha muhernan a sali kampion, e mucha hombernan supkampion. Ta kosnan grandi. Pa e mucha muhernan sigur ta prome biaha. Nos nos a mira ku nos representante na Reina de los Mares i del Turismo Tambe a gana e titulo pa Aruba y nos ta mira cu nos Sarakita no ta laga nos na caya y ta keda duna nos motibo pa ta hopi orguyoso. Cosnan bunita ta pasando pa Aruba. Cosnan grandi ta pasando pa Aruba. Y mañan un otro momento importante cu aña escolar 2020, 2021, 2022 ta habri. Di kinan mi ke desea hopi exito na tur e docentenan, na tur e alumnonan cu e aña escolar nobo aki. Mayornan, ban sigui sostene nos muchanan. Empuhá nan mas tantu ku ta posibel pa asina nan por duna bon resultadonan na skol. Lo no ta un aña eskolar regular, e lo ta tipifiká pa covid un biaha mas, pasobra nos no ta mira ke ta bai kita djawoba mañan. Pues, nos mester keda èkstra kouteloso. Tin diferensianan, e variante Delta ta afektá nos muchanan, no ta tur mucha por vakuná. Ke men kinana nos ta bai tin retonan nobo. Covid t'ei. Nos a fada di dje, nos ta kansá di dje, nos a hartá di dje. Pero e n'kansa di nos. E ta kambiando kada biaha i awor akinan e ta bai mustra nos e retonan ku tin tambe den enseñansa. Pero mi ta sigur mirando e e kurason ku nos dosentenan tin pa ku enseñansa, mirando e atenshon ku nos mayornan ta bai duna nos muchanan, mi ta sigur ku na fin di aña nos wak bèk atras nos ta weita un aña eskolar binti 21, 2022 eksitoso. I promé ku mi terminá, mi kier para ketu un minüt asina na e dia di mañan. Mañan ta dia un di sèptèmber. Mañan ta dia di prensa. Ta un dia ku nos ta para ketu i nos ta reflehá un ratu riba e papel importante ku prensa ta hunga den nos komunidat. E trabou di prensa ta basá riba e libertat di ekspreshon ku ta un di nos derechonan fundamental di mas importante ku tin. Akinan na Aruba prensa ta hunga un papel enormemente importante. I sigur e lunanan aki, aña i piko aki trae lomba den e pandemia aki di Covid, ta danki na prensa ku nos por a hiba nos mensahe i ku nos por a informá komunidat, eduká komunidat i asina pa nos por haya tambe e koperashon di komunidat di esaki. I pa esaki mi a gradisí miembronan di prensa pa semper ta ei na nos konferensianan di prensa i semper hiba nos mensahe i afó tambe. Manera mi a bisa, un derecho fundamental i e derecho fundamental aki e ta den nos man pa nos kuid'é. Pa nos no abusá di dje, pa nos hasi bon uso di dje, anto nos por garantisá tambe ku nos tene pa hopi, hopi tempu mas. Danki un biaha mas na tur e miembronan di prensa, pabien den nòmber di Gobièrnu di Aruba ku e dia di mañan i nos tin un opsekio pa rekordá e dia aki tambe na nos miembronan di prensa ku ta kinan awe i esunnan ku no ta ei tambe. Mi ker laga e ta kinan. Danki Premier Wever Croes. Asina aki tambe nos yega na e parti final di nos conferencia di prensa. Nos ta gradici Premier Wever Croes hunto cu Crisis Team, señor Hermans di Rampenbureau, tambe Dòkter Casares di Dòkter Horacio Oduber Hospital, na nos Korpschef señora Vanessa Chong-Kok, señora Koolman di DVG. Masha danki pa comparti tur informacionnan cu e pueblo di Aruba. Na nos miembronan di prensa, pabien pa e dia di bosonan mañan. Na e pueblo di Aruba cu ta den sintonia cu nos un y tur cu a sigui nos awe durante henter dia, nos ta gradici bosonan pa e sintonia y desea Aruba un feliz anochi. Masha masha danki, te den un proximo oportunidad. Nos ta kla pa kompañá bo den orario nobo i eksitante di kuater pa seis or di e tardi di djaluna pa djabièrna atraves di Diario TV i tambe Radio Blue FM 107.5 pa nos señal por yega tur kaminda, den tur kas, den tur outo, den tur televishon i den tur radio i tur telefon i kòmpiuter. Un kombinashon perfekto di radio i televishon i riba nos app Ambiente 297 di kual bo por disfrutá di e programa unda ku ta tur kaminda. Ban ku mi! Awo si ta kompleto! Djaluna pa djabièrna, kuator pa seis or di atardi riba Diario TV i Radio Blue FM 107.5. Si bo falta algo colorido, Aruba Vision Center ta bo amigo. Dushi A, dushi A, dushi A, unda di bo ta? Dushi A, dushi A. Disponibel na Aruba Vision Center. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos ku nos kumpra lokal. Sostene bo hendenan. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mayan nos mes ta kome di dje. Ki bo di? Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Diario TV, Canal 48, hunto.